A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ndau wuov ziangh hoc nyei jauv-louc, ih hnoi mbuo aengx gorngv borqv diqv dien oc. Jiex ndaangc mbuo gorngv nor mbuo beiv ganh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac mbuo gorngv taux ndau wuov yietc donx yietc donx hnaangx, mbuo gorngv nyanc yietc donx hnaangx fai i donx hnaangx oc. Donx mbuo gorngv duonh, duonh se yietc donx. Ninh mbuo naaiv mv zeiz daan hnaangx donx hnangv loh, ninh mbuo da'faanh zuqc mienh mborqv fai zuqc domh mienh hemx nor, ninh gorngv zuqc mborqv yietc donx fai zuqc hemx yietc donx, naaiv mv baac se benx yietc donx nyei oc. Zuqc zuov yietc donx mi'aqv fai zuqc domh mienh nauc yietc, mbuo gorngv nauc yietc ciangv nor gorngv nauc yietc donx mi'aqv wuov. Ninh mbuo hnaangx donx aengx caux jienv mbuo zuqc haaix nyungc ga'naaiv fai zuqc mienh gorngv fai mborqv nyei jauv, ninh mbuo yaac gorngv benx yietc donx. Liuz nor mbuo mienh gorngv yietc nzunc fai yietc ciangv oc. Dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc gorngv. Yie tov fungx sin caux yie nyei hnyouv, weic Ziouv gengh hnamv yie caux oix longc nzengc yie nyei hnyouv. Tov ceng Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Yie tov ceng Ziouv weic Ziouv korv-lienh baamh mienh. Yie tov fungx sin caux yie ziangh maengc, weic Ziouv duqv njoux yie maengc. Tov fungx nzengc maengc bun Ziouv. Yie tov Tin-Hungh korv-lienh dorh ganh Ziouv nyei jauv. Yie tov baaix zaangc Tin-Hungh ninh ganh nduqc dauh. Hnamv yie Ziouv buangh nzengc hnyouv. Yie tov fungx sin caux yie ziangh maengc, weic jangx taux Ziouv nyei domh zingh nyeic, dongh Ziouv laengz daaih weic Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ziangh hoc ei mbuo nyei m'zing mangc caux ei Ziouv mangc se maaih haaix nyungc dongh wuov maiv doix-diuc, maiv fih hnangv, maiv dongh nyei fai? Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo mienh nyei hnyouv, mbuo mienh nyei ga'qiex se maiv dingc nzengc nyei, se mv wuonv. Hnangv naaiv nor mbuo maaih ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc siepv, maaih ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc donc, maaih ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc ndaauv lauh, maaih ziangh hoc mbuo haiz siepv nyei. Nduqc dangh hnangv, jangx zuqc hnangv, loz-aanx mi'aqv. Nduqc dangh mv jangx zuqc hnangv, ov, naaiv aengx taux hnyangx aqv wuov nyungc waac. Naaiv se mbuo mienh haiz nyei jauv oc. Mbuo mienh haiz yaac mv fih hnangv. Se gorngv hnangv domh mienh caux fu'jueiv naaic, domh mienh nyei aav dangh caux fu'jueiv nyei aav dangh naaic mv fih hnangv oc. Se gorngv meih maaih fu'jueiv nyei mienh meih hiuv nyei, se gorngv meih oix dorh ninh mingh haaix, oix dorh ninh mingh mungv fai, dorh ninh mingh hei fai, dorh ninh mingh nziaauc fai, dorh ninh mingh lorz muoz-doic cien-ceqv nyei biauv nziaauc fai, se gorngv meih jaa-ndaangc mbuox ninh ndaangc yietc hnoi, i hnoi, fai mbuox ndaangc yietc aanx, fu'jueiv zueih naaic meih loh, nzunc ninh mv yiem, ninh mv sekv-sekv nyei yiem aqv, ninh mv yiem dingc aqv. Haaix zanc mingh, haaix zanc taux, aengx ndongc haaix lauh, aengx bueix mbu'ziex muonz, sung buoz-ndoqv daaih zuqc saauv aengx ndongc haaix lauh cingx daaih haih taux zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo gorngv aav dangh, mbuo nyei aav dangh nor mbuo yaac haiz mv zeiz dangh aqv, za'gengh lauh nyei. Se gorngv mbuo aav dangh, domh mienh nyei aav dangh nor maaih deix nziex i buo hnoi jiex. Se gorngv meih mingh haaix, meih tengx yie maaiz deix ga'naaiv, mbuo za'gengh gorngv jiex hnoi mbuo mingh mbuo nyei i hnoi naaic, mbuo duqv mbu'ziex hnoi, camv hnoi nyei. Gorngv aav dangh yie mingh yie ganh maaiz naaic, mv zeiz gorngv ih zanc yie ziouc mingh naaic aav dangh naaic, nziex hitv hmuangx, nziex njang hnoi fai hnangv hnoi aav dangh. Mbuo nyei domh mienh nyei waac se maaih hnangv nor gorngv. Weic zuqc mbuo mienh gorngv naaic gorngv daaih zoqc nyei, nangv nyei, mv baac za'gengh zien naaic ninh ndaauv nyei, lauh nyei. Da'faanh mbuo dorh fu'jueiv cuotv jauv mingh haaix nziaauc ninh mbuo naaic aqv, oix zuqc lauh nyei fai? Mbu'ziex norm ziangh hoc taux, aengx zengc jauv ndongc haaix go ndongc haaix fatv, ninh mbuo naaic mbuo. Se gorngv mbuo mbuox ninh mbuo aav dangh hnangv, ninh mbuo gengh laaic zoux aav dangh nor buatc yaac mv taux nor ninh mbuo nyiemv aqv. Fai maaih deix ndau waac, mbuo gorngv biaa buon, mbuo nyei biaa buon naaic, ninh mbuo zuov mv duqv, ninh mbuo gengh saauv funx ziangx, yietv taux biaa buon za'gengh oix zuqc bun ninh dingc nyei taux naaic za'gengh taux mi'aqv. Mv baac maaih deix ninh aengx donc diqv dien nyei zeiz nyei saah. Fu'jueiv ninh mbuo haiz za'gengh lauh haic zuov mv duqv. Fu'jueiv mangc go nyei jauv mbuo buatc mbuo domh mienh mangc se fatv nyei. Fu'jueiv mangc benx domh sic benx hlo haic nyei jauv, mv baac mbuo domh mienh mangc se benx faix nyei, faix-fiuv nyei sic. Fu'jueiv buatc longc jienv haic nyei jauv, mv baac mbuo domh mienh buatc naaic mv maaih hnyouv mueiz, maiv lamh longc. Fu'jueiv buatc fu'jueiv hnamv nyei jauv maiv fih hnangv. Yietv gorngv ziouc liemh zeih oix zoux oix taux wuov zanc aqv, mbuo domh mienh zanc-zanc hemx fu'jueiv gorngv, meih naaic nqaih cuotv houx. Se hnangv nor, liemh zeih gorngv ziouc liemh zeih taux, liemh zeih muoqv, liemh zeih nyaux wuov nyungc waac. Hnangv mbuo gorngv fanh tiux yuoqc, liemh zeih ndongc naaic siepv. Fu'jueiv se hnangv nor hnamv, oix hnangv nor. Ziex nzunc mbuo baamh mienh yaac hnangv nor. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv tov heuc lorz ziouc duqv, tov ziouc duqv. Mv baac ziex nzunc mbuo haiz ndongc naaiv lauh yaac mv duqv, ndongc naaiv nyei lauh yaac mv buatc, mbuo haiz qaqv beqv qaqv beqv. Mbuo buatc fu'jueiv hnangv haaix beqv mbuo, mbuo yaac hnangv nor beqv Tin-Hungh. Mbuo oix bun Tin-Hungh ei mbuo nyei hnyouv liemh zeih gorngv ziouc liemh zeih taux wuov nyungc waac. Mv baac ninh ziex nyungc mv haih hnangv nor zoux nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh mangc mbuo mienh, mangc mbuo nyei ziangh hoc ziex nzunc, mbuo ganh haiz lauh mv baac Ziouv se buatc dangh hnangv. Ziouv mangc se nduqc dangh hnangv. Ging-Sou daaih gorngv nyei oc, gorngv, ninh gorngv, maaih yietc nyungc sic mbuo zungv oix zuqc mv dongh la'kuqv nyei, se ei Ziouv mangc yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Hnangv nor nor ziex nzunc mbuo zuov mbuo beqv mv baac Ziouv buatc se maiv gaengh taux ziangh hoc, ei ziangh hoc ziouc taux ziouc duqv. Mienh muoz-doic, meih ganh ziex nzunc se gorngv mbuo yietv buangh haaix nyungc yaac baac, beqv jiex Tin-Hungh nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo beqv nyei orqc, weic zuqc mbuo haiz ei mbuo nyei ziangh hoc naaiv mbuo haiz yietc hnoi yietc hlaax yietc hnyangx za'gengh haiz lauh haic nyei. Mv baac Ziouv mangc dongh deix naaic mv mbu'ziex buon, za'gengh zoqc nyei, nangv nyei, siepv nyei. Meih mbuo ganh buatc ni, hnangv Tin-Hungh mangc nyei fai? Mbuo zuov mienh nyei ziangh hoc mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz lauh. Ei mbuo mienh eix nor mbuo haiz m'nziex nzunc baav mbuo haih hemx mienh, haih gorngv mienh, haih guaix mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc se mbuo maiv haih gorngv nyei jauv. Hnangv naaiv yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Mbuo duqv siou fai duqv zoux haaix nyungc dongh weic nqa'haav hingv dongh waac, mbuo aengx haih duqv daaih longc nyei jauv nyei fai oc? Ziex nzunc mbuo gorngv taux mbuo nyei Jauv-louc mbuo haiz lauh ndaauv nyei, mbuo tengx mienh nyei ziangh hoc mbuo haiz tengx daaih camv nzunc, haiz mbuo saauv nzunc yaac saauv nzunc, mv baac buatc mienh yaac mv winh bun mbuo, mv lorz haaix nyungc daapc ziec bun mbuo, zoux bun mbuo maaih dorngx ndau waac guaix mienh fai mv buangv hnyouv. Liuz aeqv, ziang naaic haiz haiz jangx, jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo haiz zoux mv cuotv haaix nyungc. Mienh muoz-doic, mv baac Ziouv buatc se longc jienv nyei liuz, Ziouv ganh bun domh njang gunv lungh hnoi zanc, bun faix norm gunv lungh muonz zanc. Naaiv se Ziouv dingc daaih nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv dongh waac ninh zeix ziangx nyei baamh gen, mbuo zuqc jangx taux dongh zeix baamh gen caux ziangh hoc daaih wuov dauh Ziouv. Dongh wuov dauh ziangh hoc ninh ganh gunv, dongh naaiv dauh Ziouv ninh ganh gunv jienv ziangh hoc, ninh ganh zoux Ziouv, ninh ganh bun mba'hnoi haih jiex mingh, bun hlaax haih cuotv daaih, bun lungh haih njang, bun lungh haih hmuangx. Hnangv naaic mbuo maaih qiex tauv jienv, mbuo maaih qaqv zoux gong, mbuo yaac maaih ndeic maaih liangx bun mbuo mingh zoux gong naaiv, mbuo oix zuqc a'hneiv, mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv. Ziux nzunc mienh gorngv, hnangv naaic meih mbuo gorngv meih mbuo nyei Ziouv mv lauh daaih, yie mbuo zuov ndongc naaiv lauh nyei ong nyei gux nyei domh mienh daic nzengc mi'aqv, taux ih zanc mv buatc daaih. Ging-Sou gorngv, mbuo mv dungx laaix naaiv ga'laaic zoux Ziouv ngaih. Ziouv hnangv naaiv zoux se weic ninh korv-lienh mienh, weic ninh hnamv mienh, ninh maiv oix bun yietc dauh mienh zuqc mietc. Ninh cingx daaih zuov jienv naaiv deix mienh. Ei mbuo mienh nyei ga'qiex nor, baamh mienh nziex daic mingh camv mv bei. Mbuo buatc ninh mbuo mv goiv hnyouv, buatc ninh mbuo gorngv doqc, buatc ninh mbuo saac yeiv, buatc ninh mbuo ging borqc sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo nyei ga'qiex liemh zeih haiv jangx hnangv mbuo buonv congx nor, za'gengh haiz oix zoux ziex nyungc cuotv daaih nyei. Mv baac Ziouv gorngv, yie longc noic longc hnamv zuov jienv naaiv deix mienh. Mienh muoz, dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Tin-Hungh ceix jienv tin-dorngh nyei guoqv, aengx zeiz baamh gen daaih bun mbuo yiem. Zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh daux gaux duqv njoux. Ninh oix mbuox tengx ninh zoux norm dangc, yiem naaiv baamh gen bun mienh haih hiuv taux Ziouv nyei mbuox gengh maaih yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih jiu-baang oix zuqc dongh fiem, dongh fiem dongh eix ceix mbuo jiu-baang, hinc cuotv bun mienh buatc mbuo jiu-baang longx nyei. Mienh cingx haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx daaih lauh mbuo deix muoz-doic, oix zuqc gauh lauh mbuo ganh gorngv waac nyei. haaix zanc oix zuqc hnamv longx dengv Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx dengv Ziouv gorngv longx diuh waac. Oix zuqc hnamv longx hnamv laanh yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung mbuo aengx gorngv taux ndau waac, Ziouv mangc nyei ziangh hoc caux mbuo mienh mangc nyei ziangh hoc se mv fih hnangv. Hnangv naaic nor mbuo mv haih dorh Tin-Hungh baeng ninh daaih ei mbuo nyei ga'qiex, ei mbuo nyei hnyouv oc. Weic zuqc mbuo mienh se gorngv mbuo caux ninh mbuo gorngv longx nyei, gorngv taux Ziouv nyei jauv mv baac da'faanh ninh mbuo ngaengc, ninh mbuo nqemh, ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo se aengx gorngv doqc fai ninh mbuo caux mbuo doix-dekc. Nzunc baav mbuo qiex jiez daaih sueih binc ninh mbuo zuqc mietc aqv. Sueih binc ninh mbuo buangh zuqc mv benx nyei sic. Mv baac Ziouv gorngv ninh hnamv, hnamv mienh maanh, hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Mouz laanh mienh dongh sienx nyei mv sienx nyei ninh fih hnangv nyei hnamv nzengc. Weic naaiv ninh nyei Dorn cingx daaih zuqc njiec naaiv baamh gen daaih daic. Ninh nyei Dorn daic se mv zeiz daic weic kuv mienh, se daic weic zuiz-mienh, fai daic weic dongh mv gaengh hiuv duqv ninh nyei mienh, daic weic dongh waac duqv muangx haiz nyei mv baac maiv gaengh goiv hnyouv, daic weic mouz laanh mienh mv cih cuotv yietc dauh mienh. Mv gunv meih se sienx nyei fai mv sienx, mv baac mv dauh Yesu ninh za'gengh weic meih daic. Se gorngv ninh mv weic meih daic nor, ninh yaac mv zuqc ndongc naaiv nyei siouc, ninh yaac mv zuqc daaih zoux naaiv duqv. Ninh maaih ganh nyungc za'eix nyei, mv baac ninh maiv zoux. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei en se jaaix haic nyei, ninh nyei hnyouv yaac ndaauv, ninh maaih noic. Mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en haih dorh mienh goiv hnyouv fai? Tin-Hungh nyei hnyouv naaic ninh oix dorh mienh goiv hnyouv, ninh oix daix mienh. Mbuo buatc jiex ndau waac, jaax-dorn maaih deix mv maaih maac fai dingx laaih maac mi'aqv fai ndau waac, ninh ganh mau nyei, ninh zunc mv zaqc henv nyei wuov deix wuov, ninh oix zuqc mingh gan mienh, gan biauv-ziouv, nzenc jienv zaux mingh naaiv mingh wuov, mbuo oix zuqc daix. Aengx caux jienv mau, maiv henv jiex nyei, haaix norm dorn yaac baac, dongh henv wuov dauh ninh qiemx zuqc mienh daix ninh, dorh ninh, manc-manc mangc jienv ninh mingh, yuonx jienv ninh nyei jauv mingh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, ninh maaih noic. Hnangv naaic mbuo mv dungx bangc ninh hnyouv ndaauv maaih noic nyei jauv mangc piex. Gorngv meih daaih ni, meih gorngv meih mv lauh meih daaih, lungh ndiev oix goiv yienc aqv ni, taux ih zanc yaac buatc mv taux. Ging-Sou gorngv ninh nyei hnyouv ndaauv. Mbuo mienh nyei hnyouv ndaauv zungv maaih ziangh hoc haih nzengc noic nyei, mv baac naaiv dauh Ziouv ninh maiv nzengc noic. Ninh zuov, zuov jienv aengx zuov jienv hnangv naaic ziex dauh mienh dongh ging borqc ninh nyei mienh, ging borqc ninh nyei mienh nyei mienh, gorngv doqc ninh nyei mienh nyei mienh. Taux ziangh hoc Ziouv heuc ninh mbuo, ninh mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih caux Ziouv dongh wuov guanh mienh, aengx haih sienx Ziouv, aengx haih zoux Ziouv nyei gong. Hnangv naaic nor, mbuo mv dungx bangc gorngv naaiv gorngv liuz mangc gaax, jiex daaih mbu'ziex ziepc hnyangx yaac buatc maiv maaih haaix nyungc sic. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se maiv haih bungx ndortv yietc joux. Ging-Sou gorngv, baamh gen nyei yietc zungv ga'naaiv zungv oix jiex nzengc, mv baac ninh nyei waac se mv maaih yietc diev, mv maaih yietc waeqc haih ndortv fai haih guangc, mv maaih yietc joux waac haih bungx ndortv. Hnangv naaic se gorngv Ziouv gorngv ninh oix daaih, ninh ziouc za'gengh oix daaih. Mv baac ninh nyei aav dangh se caux mbuo mienh nyei aav dangh mv fih hnangv. Ninh nyei mv lauh, mv lauh yie aengx oix daaih nzunc aqv. Ninh nyei mv lauh naaiv mbuo mienh haiz lauh, ei mbuo ganh haiz lauh hnangv. Mv baac Ziouv se funx maiv lauh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic naaic Ging-Sou gorngv mbuo mv dungx bangc ninh hnyouv ndaauv, ninh maaih noic, mbuo ziouc mangc piex, mbuo ziouc maiv oix muangx. Mbuo haih zuov daaih lauh aqv, mbuo haih haiz camv nyungc daaih gorngv daaih camv aqv. Taux ih zanc yaac mv buatc wuov nyungc wuov se maiv duqv oc. Liuz nor mangc gaax, ninh mbuo gorngv taux maaih dauh mienh ninh tov Ziouv, ninh oix tov nyaanh. Ninh tov nyaanh se ninh oix tov camv nyei. Liuz aqv, mv baac Tin-Hungh dau ninh mbuox ninh gorngv, zuov yietc buon oc. Se gorngv zuov yietc buon se mbu'ziex hnyangx, za'gengh camv hnyangx nyei oc. Hnangv naaic nor za'gengh lauh nyei. Mienh muoz-doic mbuo nyei, se gorngv mbuo zuov taux 1000 hnyangx, Tin-Hungh ziouc bun ei mbuo duqv daaih nyei. Hnangv naaic nor mbuo zuqc ei ninh nyei ziangh hoc duqv daaih. Se gorngv mbuo hnamv daaih mbuo yiem duqv ndongc haaix lauh, mv baac Tin-Hungh yaac buatc nduqc dangh hnangv. Mv gunv meih jiepc zaangv buangv mi'aqv, meih duqv cietv betv ziepc nyei mienh, meih haiz meih gox aqv, meih benx ong benx gux, benx gux taaix ong taaix, mv baac Ziouv mangc meih corc se benx yiem dangh nyei mienh hnangv. Ziouv buatc meih corc benx ninh nyei fu'jueiv. Mv gunv mbuo haiz mbuo gox, mv baac mbuo corc benx ninh nyei naamh nyouz nyei. Hnangv naaic nor, mbuo nyei aav dangh caux Ziouv nyei aav dangh mv fih hnangv, hnangv mbuo caux fu'jueiv nor. za'gengh beiv mv duqv yietc dangh. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo mangc nyei ziangh hoc, mbuo zuov nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mangc gu'nguaaic, mangc dongh maaih lamh hnamv dorngx, mangc dongh Ziouv nyei laengz nyei ngaengc waac. Mbuo mv zeiz kungx ndoqv jienv mangc jienv ga'ndiev ndau. M'nqorngv kungx mangc ga'ndiev ndau hnangv, nyungc-nyungc mbuo ziouc buatc maiv maengh nyei, mv maaih haaix nyungc. Mbuo oix zuqc mangc hlang nyei, mangc dingc nyei. Hnangv naaic nyungc-nyungc dongh mbuo maaih, buonv-buonv mbuo maaih nyei ziangh hoc, norm-norm ziangh hoc, hnoi-hnoi nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo hnangv naaic, Tin-Hungh se daaih nzauh taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv oix bun mbuo piatv taux jaaix nyei jauv, mv oix bun mbuo piatv taux zien-zien dongh mbuo mienh qiemx zuqc nyei dorngx. Hnangv naaic ninh zanc-zanc maaih waac daaih kuinx mbuo mienh, zanc-zanc maaih waac daaih baav mbuo, donv mbuo, kuinx mbuo. Liuz zanc-zanc maaih mienh zunh taux ninh nyei jauv-louc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo haiz mbuo ndaauv nyei norm maengc naaiv, diuh maengc naaiv, Ziouv buatc se aav dangh hnangv. Hnangv naaic ninh mv oix bun mbuo weic aav dangh nyei maengc nzauh jiex ndaangc mingh la'kuqv ndo wuov yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se gauh longc jienv, liuz mv haih jomc, mv haih nzengc, jiepc zaangv mv haih buangv, mv maaih gorngv haih jiex seix nyei wuov norm maengc wuov. Dongh naaic diuh maengc se jaaix jiex Ziouv oix bun mbuo mouz laanh mienh duqv naaiv diuh maengc. Mv baac mbuo mienh mv jangx taux diuh maengc, mbuo kungx jangx taux ih zanc naaiv diuh maengc, dongh wuov nangv nyei, dongh wuov aav dangh nyei maengc. Dongh mbuo norm dorngx naaiv, mbuo zanc-zanc mbuo dorh daaih da'gangx longc, da'gangx hnamv. Hnangv naaic Ziouv ninh nzauh taux mbuo mienh nyei maengc. Ninh bun ziangh hoc mbuo daaih. Se gorngv mbuo longc duqv horpc, mv deix ziangh hoc haih tengx mbuo siou liouh taux nqa'haav hingv nyei wuov seix. Mv baac se gorngv mbuo maiv haih siou liouh nor, aqc duqv naanh zoux maiv mingh nyei. Mienh muoz-doic, mbuo ganh ih hnoi yie mv hiuv gorngv meih longc ih hnoi se hnangv deix nor longc. Se gorngv mbuo bangc Ziouv longc nor, mbuo lungh ndorm jiez sin daaih mbuo zuqc hiuv ih hnoi mbuo oix zoux haaix nyungc. Liuz mbuo zoux nyei gong yietc zungv naaiv Ziouv yiem naaic nyei fai? Mbuo bun Ziouv nyei fai mbuo nyei ziangh hoc? Maaih deix mienh jiez sin daaih, daaih jangx jienv mbuo nyei jai, mbuo nyei dungz, mbuo nyei liangx, mbuo nyei ndeic, mbuo nyei zuangx nyei biouv, mbuo zuangx nyei zaah, mbuo zuangx nyei ziex nyungc ga'naaiv oix zuqc gaanv jienv mingh siou, jangx zuqc fu'jueiv, jangx zuqc gong, jangx zuqc mbuo nyei jaa-sic jaa-dorngx. Mbuo zoux nyei gong camv nyei mv baac naaic gaax meih, yiem meih nyei gong meih hnamv daaih nyei yietc zungv jauv naaic maaih Ziouv yiem naaic nyei fai? Meih zuqc mv dungx bungx ndortv bun Ziouv gunv meih nyei ziangh hoc, gunv meih nyei ziangh maengc, weic naaiv se benx jaaix nyei jauv. Se gorngv mbuo ziangh hnoi nyei longc ziangh hoc yaac kungx weic mbuo ganh, zoux haaix nyungc yaac kungx bun mbuo ganh, mbuo la'kuqv Ziouv mingh nor, taux ziangh hoc mbuo hnamv daaih maaih mbuo nyei buonc nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih oix longc meih oix zuqc bietv. Njoux en duqv njoux se Ziouv Yesu ganh bun mbuo, naaiv se baeqc baeqc bun nyei. Mv baac se gorngv meih oix longc zingh nyeic, naaiv meih ganh oix zuqc ca'lengc, lengc jeiv nyei bietv daaih. Hnangv naaic nor, Ziouv bun meih nyei ziangh hoc caux yie nyei fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv yietc hnoi mbuo maaih 24 norm ziangh hoc nyei saah. Hnangv naaic naaiv deix ziangh hoc meih oix zuqc caeqv nqoi daaih zoux ziex nyungc gong. Mbuo maaih ziangh hoc mbu'njormh, maaih ziangh hoc nyanc hnaangx, maaih ziangh hoc zoux gong, maaih ziangh hoc zueiz hitv kuonx, maaih ziangh hoc yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Liuz mbuo aengx maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong nyei fai? Mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei ziangh hoc, mv dungx caux Ziouv maeqv nqoi, weic zuqc ninh bun ziangh hoc mbuo daaih. Hnangv naaic nor ziangh hoc mbuo oix zuqc winh nzuonx deix bun ninh, weic mv bun mbuo ndortv buonv jiex ndaangc mingh kungx jangx taux naaiv baamh gen nyei jauv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv caux meih mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv bun meih mbuo mouz laanh mienh oc. Baengh orn nyei yiem. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz guanh nyei mienh za'gengh zoqc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, laengz zingh dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Iu nyei fai? Maaih miuc-fangx hietv hlauv hietv ndoh, maaih sin mienh dongh saeng hmien mienh, lungh mienh caux hopv diuv ginv mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih miuc-fangx, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Bun dorngh nyei tin-dorngh mienh nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haaix, caux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.